Biz az bakımda buluşun köygörsünü sırayak mı? Көгершін шырайық па? Бақытты болу үшін көгершін шырайық. Енді Темірлан ренжімеңіз, ол көгершін сағат 11-де әкелеміз. Неге болып жатқанын білмеймін. Қазір екі жас бақытты болу үшін көгершінді шығамыз. Көгершін қазір ортаға келейін. Қайда кетті? А, міне, міне, міне. Рахмет музыка. Сапса темір. Сүзден сипалап қойған екен абай. Енді астынан сіңізді бірге шықтырды. Бір, екі, үш. Енді жастарымыз точно бақытты болады, алла жазса.